nplej, ntaus nplej teb hnub no ces hlais tib si, sau tib si, ntaus tib si lawm, thauj tib si lawm. Lom zem tiag tiag lawm, coob npaum li no lawm. Cov pov los muaj, cov ntim nplej los muaj, cov ua yam twg los yeej muaj tag nrho na, coob tas zog li. Lom zem tiag tiag li. Peb Hmoob kev ua noj ua haus tawm niaj tawm xyoo yeej zoo li no tas niaj tas xyoo nawb peb Hmoob. Txoj kev ua noj ua haus, ua nplej, nplej teb ces nyob rau saum no nawb. Sau saum no pov saum no los na, saum no los tas phab no puag tod, tab sis tsis tau paub tias seb ntaus lawm tsawg hnab, tej zaum thaj tsam yuav nto li kaum tawm hnab thiab. Ntau npaum li no lawm na. Kev khwv noj khwv haus, ua noj ua haus, ua qoob ua loo txhia niaj txhia xyoo, tawm niaj tawm xyoo. Coob npaum li no, ib hnub no thiaj ua tau cov nplej no tiav kiag. Cov nplej no mas nws, peb mam xeem tuaj hlais hnub no na, tuaj hlais hnub no thiab ho sau thiab ho ntaus tib si thiab, mas yeej ua coob npaum li no thiaj ua tau tiav thiab. Kev ua noj ua haus, txoj kev tsheb tuaj sab tod tuaj ho thaj nruab nciab saum no yog qos ntoo pha na. Qos ntoo pha no lawv yeej ua tib tug tswv, tus tswv nplej no thiab na. Tus tswv nplej no li thiab, pw thaj tsam li 2 hecta los yog 1 hecta tawm na, cov qos ntoo pha. Tus tswv yog tus loj loj no ntag. Tus loj loj pav pav hnab, tus tuav ncauj hnab, yuav pav ncauj hnab no ntag, tus tswv. Thov txim ntau, koj cov nplej no yuav tau pes tsawg hnab? Tau thiab mas. Koj cov nplej no ua tau tsawg hnub no lawm? Hlais tib si, hlais sau tib si. Los, nej coob kawg lom zem kawg thiab yog. Kev ua noj ua haus xyoo no lom zem tshaj txhua xyoo thiab ua tau sai tshaj txhua xyoo los yog ib yam xwb. Li ntawd.